曾经拥有的不要忘记，难以得到的更要珍惜，属于自己的不要放弃，已经失去的留作回忆。同学们，珍惜你所拥有的吧。同学们好，今天我们要学习第十四课和第十五课。Hello semua, hari ini kita akan belajar unit ke-14 dan 15. 有五个学习点， ada 5 poin pembelajaran. 让我们开始吧。Mari kita mulai. 第一点，把字句三 poin pertama, kalimat pa yang ketiga.首先让我们回顾一下之前学过的两个把字句句型。Sebelumnya mari kita ulas sebentar tentang bentuk kalimat pa yang sudah kita pelajari di unit sebelumnya. 第十一课学的是 A 把 B 加动词，例如我把作业写完了，我把作业写完了。Di unit 11 kita belajar A 把 B ditambah dengan kata kerja. 第十二课我们学的是 A 把 B 加动词加在到给，例如我把本子放在桌子上了，我把本子放在桌子上了。 Di unit 12 kita belajar A 把 B ditambah dengan kata kerja ditambah dengan 在到给。今天第十四课我们要学的是 A 把 B 加动词加结果补语或趋向补语。 Hari ini di unit 14 kita belajar A 把 B ditambah dengan kata kerja ditambah dengan pelengkap hasil atau arah. 表达对确定的人或事物产生某种结果或发生位置上的改变。Untuk menyatakan suatu tindakan yang sudah selesai dan membawa hasil atau perubahan posisi. 例如，contoh， 我把衣服洗干净了，我把衣服洗干净了。妈妈还没把饭做好呢，妈妈还没把饭做好呢。请同学们把铅笔拿出来，请同学们把铅笔拿出来。你把水果拿过来，你把水果拿过来。第二点，结构先再又然后，表示动作的先后顺序。Menyatakan urutan serangkaian tindakan. 再表示动作还没有发生，又表示动作已经发生了。再 menyatakan aksi atau tindakan yang belum dilakukan. Sedangkan又 menyatakan tindakan atau aksi.Yang sudah dilakukan. 例如 contoh， 第一，回家以后我先做作业，然后吃饭。回家以后我先做作业，然后吃饭。第二，我先坐了一个小时公共汽车，又坐了一会儿地铁才到小刚家。我先坐了一个小时公共汽车，又坐了一会儿地铁才到小刚家。第三，你先把电视节目看完吧，然后再给我回电话。你先把电视节目看完吧，然后再给我回电话。第三点，除了以外都。表示在一个范围内排除一部分，其他的
都有相同的情况，其中以外可以省略。除了以外都 untuk menyatakan sebagian dari suatu hal yang sudah disebutkan memiliki perbedaan dan sisanya memiliki persamaan. 以外 boleh dihilangkan. Contoh kalimatnya, 除了我以外大家都听懂了。除了我以外大家都听懂了。Selain saya,Semua orang sudah mengerti setelah mendengarkannya. Contoh kedua, 除了小云，其他人都来了。除了小云，其他人都来了。Selain 小云, yang lain sudah pada datang. 除了这个句子意思有些不清楚外，其他都没有什么问题。除了这个句子意思有些不清楚外，其他都没有什么问题。Selain di kalimat ini di dalam maknanya ada sedikit yang tidak jelas, selain itu semuanya tidak ada masalah. 除了以外还也，表示排除一部分，补充其他的。除了以外还也 digunakan untuk menyatakan sebagian yang lain yang belum disebutkan. 句子的主语放在句首或者放在还也的前边。Subject kalimat diletakkan di awal kalimat atau sebelum kata 还也。例如 contoh, 除了唱歌以外他还喜欢跳舞。除了唱歌以外他还喜欢跳舞。Selain bernyanyi, dia juga suka menari. 除了汉语以外我还会说英语。除了汉语以外我还会说英语。Selain bahasa Mandarin, saya juga bisa berbicara bahasa Inggris. 上网除了看新闻还可以听音乐。上网除了看新闻还可以听音乐。Selain bisa nonton berita di online, juga bisa mendengarkan musik. 第四点，疑问代词活用二。汉语中什么用来代替不确定的人或事物，表达的语气更客气。去掉什么以后，句子的意思不变。Di dalam bahasa Mandarin, 什么 dapat digunakan untuk menggantikan benda atau orang yang tidak pasti. Juga dapat membuat kalimat tersebut terdengar lebih sopan. Makna kalimat tidak berubah walaupun 什么 dihilangkan. 例如, contoh. 周末你有没有什么打算?周末你有没有什么打算? Apakah anda punya rencana atau tidak di akhir pekan ini? 你写得很好，没什么问题。你写得很好，没什么问题。Kamu menulisnya dengan sangat baik. Tidak ada masalah apapun. 这个饭馆有没有什么特别好吃的菜?这个饭馆有没有什么特别好吃的菜? Restoran ini apakah memiliki menu yang spesial yang enak? 第五点，程度的表达，极了。Menyatakan tingkatan dengan 极了。汉语中表达最高程度可以用形容词或心理动词加极了。Di dalam bahasa Tionghoa, untuk menyatakan makna paling bisa menggunakan kata 极了 dengan pola, kata sifat atau kata kerja mental ditambah dengan 极了。例如 contoh, 今天天气冷极了。今天天气冷极了。Cuaca hari ini paling dingin. 那件衣服我喜欢极了。
那件衣服我喜欢极了。Saya sungguh suka dengan baju itu. 他满意极了。他满意极了。Dia sangat puas. 同学们，今天我们就学到这里。如果你有任何疑问，请联系老师吧。谢谢大家。带着自己的梦，以一种骄傲的姿态走下去，就算路不坦荡，也要做自己的太阳。我们下周再会。